Salut, murameze neza? Jewe ndameze neza. Muri kumwe na Nasa Lighton mu kiganiro Eco Santé, la voix du bien-être. So icambere, twagomba kubasaba imbabazi. Twari tumaze iminsi myinshi cyane tutabahereza ikiganiro kijanye n'amagara y'abantu. So mu minsi iheze twahora tubahereza kino kiganiro tubigisha ibijanye n'ubuzima, donc amagara y'abantu nkuko turabaganga. So uno munsi rero twagarutse n'indi n'iki kiganiro cacu. Kare ntitwari dufise izina ryacu, ariko twaratoye izina ryacu, ni Eco Santé, la voix du bien-être. So rero muzokwa mugishikirizwa na jewe nyene Nason Lighton, infirmier Nason Lighton, kugira ngo muze muraronka byinshi. Icyo tubasaba gusa nuko mukora subscribe kuri Nason Star TV, ndetse mukore partage na commentaire kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza. So none uyu munsi twabazaniye iki? Uno munsi twaje kurabira hamwe ibigize amaraso yacu, arico twokwita les éléments figurés du sang. Nk'ibisanzwe, amaraso ni ikintu umubiri umuntu wese afita. Iyo habaye ikibazo c'amaraso, murazi ko baca bongereza ico habaye ico twokwita anémie, apana ennemi, anémie. Donc iyo wagize anémie, barakongereza amaraso. So rero uyu munsi rero tugiye turabire hamwe none amaraso agizwe n'iki, canke ivyo biyagize ni rôle, akamaro kavyo, sivyo? So ikintu ca mbere, amaraso yacu arimwo ibintu bitatu, arivyo twovuga ni globule rouge, globule blanc ndetse na plaquette, sivyo? So rero dukeneye kumenya none akamaro k'ivyo bintu n'akahe. Les globules rouges rero ziri aho kugira ngo zitore impwemu, donc oxygène, ziva mu mahaha zija mu bindi bice vy'umubiri, n'ama globules rouges, okay? Kandi ama globules rouges harimo ikintu twokwita hémoglobine. Hémoglobine nizo nituma amaraso tubona tukura kujya tubona amaraso asa, biterwa bitumwa na hémoglobine, okay? Ica kabiri, kuri iyo globule rouge nazo twokwita kandi érythrocyte, okay? Ica kabiri rero nico twokwita les globules blancs canke leucocytes. Ama globules blancs niyo agwanira umubiri, immunité, cyangwa twokwita défense de l'organisme. Kandi mu ma globules blancs harimo ubwoko bwinshi nka neutrophile, basophile, éosinophile, lymphocyte canke monocyte, okay? Ica gatatu ni plaquette, okay? Ndibaza ko wakoze subscribe, ubandanye dukurikirana mpaka ku ikiganiro gihere, ndetse wandike muri commentaire kugira ngo ibiganiro nk'ibi uzurabironka, sivyo? None kandi turabakunda, ndazi nta nziko. So ica gatatu ni plaquette. Plaquette nazo izigira uruhara mu gukinga amaraso guseseka, aco twakwita coagulation, okay? Ica gatatu ni, no, ica kabiri kuri plaquette nyene, plaquette zirafasha gukinga ibikomere guseseka amaraso cane. Donc nkajya iyo umuntu akomeretse, iyo ukomeretse nk'ahantu, dufate nk'ako kuboko canke ahandi hantu, murabibona ko iyo ukomeretse urava amaraso. Uvuye amaraso, hariho abantu, donc tufise imibiri itandukanye, hari abantu abo twokwita aba, donc hari abantu, muri make tuzokibabwira muri commentaire, sivyo? Hariho abantu iyo akomeretse aguma ava amaraso cane cane, aguma ava amaraso pe. Abo bantu rero. Abafise ikibazo c'amaplaquettes, ugasanga naho ugenda kuboha aho hantu yakomeretse, kugenda kuzibira, mugo ugasanga uwo muntu aguma ava amaraso cane. Abafise ikibazo c'amaplaquettes, kandi hari n'abandi bafise ikibazo nyene c'amaplaquettes, iyo akomeretse atava amaraso, sivyo? Habaye donc hose aba ari trouble. Rero iyo ufise plaquettes ziri normal, zimeze neza, sivyo? Oh, donc okay, babantu baguma bava mu maraso cane, abantu bita aba hémophile. Ama hémophile, donc iyo yakomeretse, ebana, aguma ava amaraso cane, naho uje kuziha ahantu aguma ava amaraso cane. So rero iyo ufise rero plaquettes ziri normal, iyo ukomeretse haranyaruka kugira coagulation, haranyaruka kuagira amaraso, akagira ane, ntaguma aseseka cane, ariko uraseseka amaraso makeya, ariko ntaba menshi cane. Donc ntuba ufise ikibazo c'uko udaseseka amaraso canke useseka amaraso menshi, uri normal, sivyo? So rero ivyo vyose bikorera hamwe kugira ngo umubiri umere neza. So rero amaraso ntabwo ari ibintu nyene biri aho tu, ni système itunganijwe neza kandi ikorana n'ibindi bihimba vy'umubiri kugira ngo umubiri ugire ubuzima bwiza. So ico tubasaba rero nuko mukora subscribe, partage, commentaire, kugira ngo ibiganiro nk'ibi muze muri abantu ba mbere kuvyumviriza kandi bize birabafasha. Mwari kumwe na Naso Lighton kuri micro za Naso Star TV mu kiganiro Eco Santé, la voix du bien-être. Merci beaucoup.